ทันโลก Sci Tech กับแนวทางในการตรวจสอบในห้องข่าวเมื่อเทคโนโลยี AI เข้ามาอยู่ในการทำงานครับส่วนมาแลกเปลี่ยนการทำงานกับทีมงานของ ABC News Australia ที่นครซิดนีย์ครับกับแนวทางในการรับมือเทคโนโลยี AI และความเข้มงวดในการใช้ AI ในการทำงานข่าวครับในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยเนื้อหาข่าวมากมายนะครับและบางส่วนก็อาจจะเห็นว่าใช้เครื่องมือ AI ในการสร้างสรรค์ขึ้นมาวิธีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็จับผิดเนื้อหาเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับอย่าง ABC Australia เองก็พยายามจะตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ออกแบบวิธีการทำงานเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยี AI ในยุคปัจจุบันครับ At the moment we are managing to detect deepfake content very well, largely using sort of manual detection techniques, so being able to identify anomalies, sort of noise in imagery, things like that. But I suspect in the near future, if the technology keeps advancing at the same rate that it is advancing, we may need more help from third-party built detection tools. So yeah, I mean, I think the space is evolving so quickly. That's the overall challenge, is just to like make sure that you're really on top of where, you know, the state of the art for technology. Yeah. And how to training all staff in the ABC? Yeah, so part of our remit when we started was to share our skills around the network. So we have a training package which is about nearly 2 hours long. It's very dense and it covers all kinds of geolocation and satellite imagery and reverse image searches and a lot of things that people can do, like anybody could do, and then some more advanced techniques that take a bit of practice. So we've done lots of those. We've trained probably hundreds of ABC journalists. And the hope is that in a year or two, I think that most journalists will have a base level ability to sort of analyse user-generated content and determine whether it's, you know, can be broadcast. For now and the future, do you predict about this situation about the news, have the fake news, or about the content from technology? How to? What would our prediction be for the future? Yeah. I think just more synthetic content. Yeah. More synthetic content and it becoming harder to detect as synthetic, I suspect. But I also think that there is a sort of, I imagine we're going to reach a point where people are just exhausted as well by online, and maybe everyone will go home and start gardening. They'll get offline. Everyone will be so exhausted that it's like, go do something else. Do you think about how to prevent about this? Well, I mean, I think there's an enormous amount of work that needs to be done around regulating the platforms. That's a whole other kind of issue, and the monetization that the platform, some of their monetization policies really encourage this kind of creation of AI slop and those kinds of things. So this but that's having a human impact as well. People are being oversaturated with this content. So I think, you know, I think there's a whole thing where government needs to come in and become a little bit stronger around regulation. A bit out of our hands, but that would be great. Do you think human skill is a must more than technology skill? Human skill for the detect AI for the creating the content, or technology can do it anymore? Well, it's interesting. I don't know, because I was thinking about the film industry and how a lot of people are really concerned for their jobs. And sort of and that's very much a real concern. But I think also what will happen is that the people that will probably prosper in industry will be people who really know how to use the tools. So I think it's more and more, you know, becoming more and more embedded in industry and our social lives, AI tools, that we really just, you know, you really have to learn how to use them, I think. Yeah. Human can still work in new industry, right? Yeah, for sure. Yeah, I think so. But I think we also have to be aware of the people who aren't as digitally literate as us, because they're the ones that will kind of fall to the wayside. You know, we have to kind of, and that's where education is a really important component of it all. เทคโนโลยี AI กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับการพัฒนาทักษะของคนเพื่อให้ก้าวตามให้ทันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำงานข่าวและวงการอื่นๆด้วยครับยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ
ส่องแนวโน้มเทคโนโลยีจากงานวิวาเทค 2026 ที่เพิ่งจัดในกรุงปารีสของฝรั่งเศสครับได้เห็นหุ่นยนต์ที่ก้าวข้ามไปสู่ Physical AI มีปฏิสัมพันธ์และเข้าใจสภาพแวดล้อมเทคโนโลยีอวกาศที่มากกว่าการสำรวจการใช้ AI ในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพซึ่งกำลังเปลี่ยนโฉมในภาคธุรกิจยุคใหม่ครับอยู่ในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 นะครับ FIFA Museum ได้จัดนิทรรศการ Soccer and Technology ที่ Science World Vancouver ประเทศแคนาดาครับนำเสนอวิวัฒนาการและเบื้องหลังการนำเทคโนโลยีมาใช้ในวงการฟุตบอลเช่นการฝังเซ็นเซอร์ในลูกฟุตบอลช่วยในการตัดสินเบื้องหลังห้องปฏิบัติการของผู้ตัดสินรวมถึงวิวัฒนาการของการถ่ายทอดสดฟุตบอลที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับคุณผู้ชมติดตามข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Sci Tech ครับและกลับมาติดตามทันโลก Sci Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ